Tere! Selles videos räägiksin ma sellisel teemal, nagu seda on duaalsus või eraldatuse illusioon. Suurem osa inimesi selle planeedi peal on selles teadvuse seisundis, kus kohas nad tunnevad, et nad on eraldatud teineteisest, nad ei tunne ühtsust teineteisega. Selline üksinduses olemine. Miks see nagu nii on? See on tegelikult olnud kunagi sinu valik, nende valik selle teadvusega eksperimenteerida justkui, kus kohas nad siis on lõiganud ennast justkui lahti oma kõrgemast olemusest, nii-öelda siis loojast enda südames ja läbi selle siis langenud sellesse teadvuse seisundisse, kus nad on lõikanud ennast lahti siis sellest energiast, mis voolas läbi nende teadlik siis ühendus oma kõrgema olemusega. Et siis langedes duaalsusesse, sa lõikad ennast sellest lahti ja sinu elu muutub sellest ajast alates võitluseks. Tuleb mängu ego, kes muutub sinu olemuses nii-öelda kuningaks sinu kehas, kes hakkab siis tegema otsuseid sinu enda psüühikas sinu eest. Ja sinu elu muutub tegelikult, võib öelda, põrguks mingis mõttes. Et sellest on võimalik välja tulla, see on, seda võib nimetada kogemuseks, millest võib saada üks päev küllalt siis nii-öelda, jah. Et kus sa tahad midagi muud kogeda, tahad olla rohkem, kui sa oled siiamaani olnud. Ja siis sa otsustad hakata tõusma kõrgemale. Ja sul on selleks kõik täna olemas, sinu enda sees on olemas jõud, kes toetavad sind sellel teel. Ja duaalsusest on võimalik välja tulla, kasutades siis enda intuitsiooni, võib-olla vaadates või võttes vastu abi kuskilt väljapool iseennast, see on vajalik alguses ühtepidi, võib-olla sa vaatad, keegi on läinud läbi mingisugustest erinevatest kogemustest elust ja jagavad ennast inimestele ja õpid sealt midagi, et sa taastad siis põhimõtteliselt uuesti enda nii-öelda selle kontakti, mille sa oled kunagi kaotanud enda olemuses ja siis nii-öelda vabaned sellest duaalsusest, kus on alati nii-öelda vastandid, kus on alati see hea ja halb, kus on kogu aeg see võitlus. Ja niikaua, kui sa oled selles duaalsuses või selles teadseisundis, hirm ei jäta sind nii-öelda rahule, ta jääb sinu nii-öelda saatjaks kuni selle hetkeni, kui sa lased lahti ja otsustad lasta surra enda egol ja tõusta kõrgemale enda olemuses ja psüühikas.